Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda sama Haidar mau membaca dongeng dengan judul Burung Unta dan Burung Kasuari. Haidar tahu burung unta seperti apa? Tahu? Tahu. Yang gimana? Lehernya panjang. Oh, yang lehernya panjang, pinter. Nah, Bunda yang akan membacakan dongengnya. Yuk kita simak bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini cuaca sangat cerah. Matahari bersinar cerah, memancarkan sinarnya yang sangat hangat. Burung seriti pun menikmati indahnya hari ini dengan terbang melayang-layang di udara. Dari kejauhan, tampak burung unta dan burung kasuari sedang membicarakan si seriti. Aku heran, kita berdua juga sama-sama burung. Tapi kenapa kita tidak bisa terbang seperti seriti? Bukankah sayap kita jauh lebih besar dari seriti? Keluh si unta. Tiba-tiba Kasuari punya ide. Hei unta, bagaimana kalau kamu coba aja terbang? Lalu si unta pun menyetujui itu. Tiba-tiba si unta langsung mencoba untuk terbang dan mengangkat tubuhnya. Tapi apa yang terjadi? Tubuhnya hanya terangkat sedikit, lalu dia terjatuh. Dia mencoba lagi untuk terbang, mengangkat tubuhnya, terjatuh lagi. Hingga pada akhirnya si unta pun kesal. Aku tidak bisa terbang, sebel, keluh si unta. Nah, kemudian Seriti datang menghampiri mereka. Kalian terlihat sedang ada masalah. Mungkin aku bisa bantu, tanya si Seriti. Lalu unta dan burung kasuari pun menjawab, kami sedang bingung. Mengapa kami tidak bisa terbang seperti kamu, Seriti? Bukankah kamu tahu kalau kami juga punya sayap seperti kamu? Ungkap Kasuari. Lalu Seriti pun bingung mau menjawab apa. Oh, maafkan aku teman-teman. Aku juga tidak tahu jawaban atas masalah kalian. Tapi coba kita tanya pada burung kutilang. Barangkali burung kutilang tahu jawabannya. Yuk. Lalu burung seriti dan burung unta dan burung kasuari mencari burung kutilang. Hai burung kutilang, bisakah kau membantu kami? Tanya si seriti. Burung kutilang pun menjawab, apa yang bisa aku bantu? Tanya si burung kutilang. Begini kutilang, unta dan burung kasuari sedang merasa kebingungan. Mereka bingung, mereka punya sayap seperti kita. Tapi kenapa mereka tidak bisa terbang? Apakah kamu tahu jawabannya kutilang? Tanya si seriti. Kutilang pun menjawab, maafkan aku teman-teman. Aku juga tidak tahu jawabannya, jawab kutilang. Tapi kasuari dan unta pun tidak putus asa. Akhirnya dia memutuskan akan bertanya pada hewan lain seperti kancil, tupai, tikus, dan lain sebagainya. Kemudian burung unta dan burung kasuari pun mencari hewan lain. Nah, tiba-tiba unta dan burung kasuari dikagetkan dengan keberadaan si burung seriti di belakangnya. Pergi kamu, pergi, jangan ikuti kami terus, kami lelah, bentak unta dengan kesal. Lalu seketika si seriti pun sedih dan menangis. Ia kemudian menghampiri kutilang akan bercerita. Hai kutilang, barusan aku dimarahi oleh burung unta dan burung kasuari. Si seriti pun sedih dan menangis. Kemudian burung seriti dan burung kutilang akan mencari burung unta dan burung kasuari. Nah, tiba-tiba si seriti dan kutilang dikagetkan
dengan keberadaan burung unta dan burung kasuari. Ternyata burung unta dan burung kasuari sedang dalam bahaya, Kak. Sedang dalam bahaya. Mereka berdua dihadang oleh seekor harimau yang siap menerkam. Nah, lalu Sriti pun teriak, "Awas, awas, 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 awas unta, kalian dalam bahaya. Ada harimau yang akan menerkam kalian." Dengan segap, dengan seketika, burung unta dan burung kasuari pun langsung lari dengan kencang. Mereka mengepak-ngepakkan sayapnya ke atas ke bawah, lalu lari melayang, dan mereka bisa selamat dari terkaman harimau itu. Dan saat itu burung unta dan burung kutilang langsung sadar bahwa semua ciptaan Tuhan sudah punya keistimewaannya masing-masing. Dan burung unta dan burung kasuari bergegas mencari burung Sriti untuk minta maaf. "Hai Sriti, hai kutilang, kami minta maaf ya. Kami tahu kami tidak boleh iri dengan kalian. Kami juga sadar bahwa sayap kami diciptakan oleh Allah untuk lari dengan kencang. Maafkan kami ya Sriti," ungkap burung unta dan burung kasuari. Jadi Kak, dongeng Bunda udah selesai Bunda bacakan. Jadi kita tidak boleh iri dengki. Dan setiap ciptaan Tuhan sudah ada keistimewaannya masing-masing. Ya, Haidar nggak boleh iri ya. Oke? Terima kasih semuanya teman-teman. Terima kasih sudah menyimak dongeng dari Bunda sama Haidar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.